Amalawi ayenera kuti asinthe. Ine ndine mtsogoleri mmodzi amene ndazipereka kundale la dziko lino. Ndakuonetsani kuti ndine mtsogoleri amene ndine wa masomphenya, vision, komanso ndi mtsogoleri amene ndili ndi chikhalidwe, integrity, komanso ndine mtsogoleri amene amafuna kuti zinthu zichitike, action. Ine ndikufunitsitsa kuti Malawi isinthe chifukwa zinthu sizili bwino mdziko muno, komanso ma opportunities ambiri akupereweka chifukwa kusoweka kwa masomphenya, kusoweka kwa maganizo atsopano. Ine ndikhoza kunena kuti ndine mtsogoleri wa ndale wa generation yatsopano amene ndikukhulupirira kuti Malawi ikhoza kusintha, komanso pafunika kubweretsa maganizo atsopano kuti dziko lathu lisinthe. Malawi lero, mmene mwadziwa kuti Malawi ili pa crisis, chuma chasokonekera, economic crisis, tilinso ndi vuto lalikulu pa crisis yayikulu ya nkhani ya katangale, corruption, komanso tili ndi vuto ya kutsogolera. Mavuto amene tikuwaona dziko lino, the man made, ndi dala zachitika chifukwa kusoweka kwa utsogoleri. Malawi iyenera kusintha, kubweretsa boma latsopano komanso atsogoleri atsopano andale kuti ayendetse dziko lino. Ndikuzonena kuti zimene zavuta kwambiri is failure to act, kupezeka kuti pakuperewera kuti zinthu zichitike mdziko muno. Tatengerani nkhani ya kusowa ndalama yakunja, mutengere nkhani ya kukwera kwa katundu, mitengo, mutengere kusoweka kwa chakudya. Is failure to act. Iyi ni man made, kutanthauza kuti utsogoleri wa masomphenya sizikanachitika zimene zizi. Posachedwa apa tinaonanso mbuyomu tinali ndi boma lina, kunalibe vuto ya foreign exchange, kunalibe vuto ya katundu mangokwera mtengo, kunalibe vuto ya njala amene tikuona tsiku la lero. Kutanthauza kuti kungosintha utsogoleri ndi pamene taona kuti zinthu zasokonekera. Leadership matters. Pake ndikunena kuti ndi man made. Malawi needs change, it must change, and I believe that I'm the man to bring that change, to drive that change, because one, I'm a man of vision, I'm a man of integrity, I'm also a man that really has a new type of thinking in terms of what needs to happen in terms of driving the change in this country. And I believe I'm the man to deliver that change. I'm someone of a new generation with a new thinking of integrity, vision, and a desire to serve. Well, Malawi is in crisis today. The crisis in the economy, crisis in corruption, crisis in leadership. And Malawi must change. And we need a new government, we need a new set of leaders. My focus is on the future. In order to change Malawi, you need to change the government, you need to change the leadership. That's my drive, that's my focus. And I'm a leader that believes it's important to look to the future. Where are we going? And how can we address the issues for the future of this country? And that's my focus. Vision, because the world is changing. Global geopolitics has changed, as you've seen what is happening globally. Now we are in an era of understanding that the era of aid is now gone. We're now in an era of investment and trade. That means that the focus in terms of leadership changes. You need to have integrity in order to be attractive for foreign direct investment. That is why you need integrity. Corruption does not fly anymore. Investors will not come into a country where there's corruption. You need integrity. You need to have a leadership that has the confidence of the international community. I am a capable individual that has international credentials, also has international support. So that is why I believe I understand where the world is today. I understand where Malawi needs to position itself, not just in the region, but on the world stage, in order to be able to take advantage of the new opportunities around investments and trade. Mmene ndafotokoza kuti dziko lapansi lasintha, mmene zinasinthira 1994, kubwera kuchoka ku ulamuliro wa boma wa chipani chimodzi kubwera multi-party, UDF imene inabweretsa kusintha, kapena nene kuti imene inayendetsa nthawi imene zinthu zinasintha. Pakali panonso because unena kuti zinthu zasintha, imene ndafotokoza kuti nthawi imene timadalira mayiko kuti atithandize ndalama, aid, imene ija yatha. Nthawi ikutha. Ikutha. Tikulowa no phase ina ya investment ndi trade. Kodi investment ndi trade imatanthauza chani? Imatanthauza kuti mtsogoleri amene akufunika mdziko muno akhale mtsogoleri amene amadziwa business, amene amadziwa Ali ma network internationally, chifukwa kuti zisinthe ndiye kuti tikukopa anthu, ma investors, kuti abwere mdziko muno, abwerese ndalama zawo mdziko muno. It means kuti mtsogoleri akhale ndi khalidwe ndi dzina labwino, akhalenso ndi network yamphamvu, chifukwa the world is changed. Ndiye ife akenena kuti pano tikulowa mu phase ina. Ndikumana ndi ma investors osiyanasiyana wiki yapitayi, makumana ndi ma investors amene akupanga za mining kuti pa Zambia pomwepa, maiko osiyanasiyana. Ndine munthu amene ndi network yamphamvu, chifukwa akudziwa kuti ndi chikhalidwe, character, integrity imafunika kwambiri, osati munthu ukhale ndi mbiri ya ziphuphu, mbiri yakatangale. Zimenezi zimabweretsa ndithu kuti ma investors asakhale ndi chikhulupiriro. Pano mene ndalowa pano, Malawi ikulowa phase ina nkhani ya chuma, mmene zinthu zilili kunjako. Nde pakufunika ndithu maganizo atsopano. Pakali pano tili nthawi ino imene tikuyang'ana no digitization, tikuyang'ana kubweretsa makina, tikugwiritsa ntchito makina atsopano kayendetsedwe ka ziko. Tikukamba za digitization, artificial intelligence, pankhani ya finance pakubwera za blockchain, crypto. Zimene zizi ndi makina atsopano amene mwamvanso posachedwa dziko la United States ikuganiziranso zomwezi. Izi ndi zinthu zatsopano zimene pafunikanso generation yatsopano imene ikudziwa mmene zinthu zikuyendera pa dziko lapansi, mmene zinthu zikusinthira pa dziko lapansi, kugwiritsira makina atsopanowa kuti tisinthe maiko. No, ndine businessman, ndili private sector. Ndi global network ndimapanga. Tikuyang'ananso kuti tikozopanga bwanji kutukula Southern Africa, kutukula dziko la Malawi. Ma investors ndimayitanidwa osiyanasiyana. Wiki yapitayi ndimakumana ndi investors za mining, chifukwa tikudziwa kuti ku Malawi kuli ma critical minerals amene ndi migodi, miyala yatsopano imene akuyifuna kwambiri makampani akuluakulu. Ndi ineyo munaona ndinali ndi ma mining companies pamene poti makambirana kuti akhozobwera bwanji ma investors mudziko muno. Koma kuti abwere mdziko muno, tiyenera kutengerapo phunziro kuti mayiko amene akuchita bwino pakayendetsedwe ka dziko kuti akuope ma investors ndi ati, monga Chile, dziko la Chile, kuti apanga bwanji, chifukwa chuma chawo chipita patsogolo kwambiri ndi nkhani ya mining. Ma investors apanga exploration komanso zinthu zambiri zimene zikuchitika pa Zambia pomwepa, akupanga bwino kwambiri miyala imeneyo mdziko muno. Komanso kayendetsedwe ka chuma ka dziko, ndikudziwa kuti dziko la Argentina nawonso akukumana ndi vuto ngati Malawi, nkhani yosoweka kwa ndalama yakunja, foreign exchange, high inflation. Kuti apanga bwanji president watsopano, President Milei, kuti asinthe zimenezozo? Zimenezi zimayenera kuti udziwe akaswiri kuti akuthandize, komanso ukamalowa boma azikhala ndi confidence kuti munthu mtsogoleri amene abwera ku boma akuziwa zimene akuchita, kutanthauza kuti ma policies anu akhala ma policies amene akhale attractive to private sector, komanso kuonesesa chuma chanu chipite patsogolo in terms of growth. Pakizikhalanso confidence kuti kumene tikupitako mtsogoleri amene akudziwa zinthu zimene investment imadana nazo. Imadana ndi katangale, imadana ndi atsogoleri amene alibe masomphenya, imadananso ndi kusadziwa kubweretsa ndondomeko kapena ma policies kapena taxation imene sikukopa makampani kuti abwere mdziko muno. Ndikufotokoza zimenezi chifukwa mmene ndafotokoza, 1994 timachoka mu nthawi ya ulamuliro wa chipani chimodzi. Chimodzi, yes. It was a planned economy. Pamene timabwera 1994, it became a liberalized Liberal economy. Liberalized economy kutanthauza kuti bomano imaperekano mpata ku private sector, Sector. Osati boma iziyendesa makampani kapena iziyendesa zonse. It was a liberalized economy. Maiko ambiri, they are liberalized economy, meaning you're opening the room to the private sector, kuti private sector, anthu, ma business. The times have changed. Panopa, nthawi imene chinali democracy, transitioning to democracy. Today democracy yakhazikika, paliso ndi democracy mdziko muno. Panopa new thinking imene ikubwera ndi business first, because it's no longer aid. Singadalirenso kuti maiko azitithandiza. Azitithandiza. Ndi nthawi ya business first. Kuti chuma chathu chipite patsogolo ndi ma business athu. Amalawi akhale ma business awo aziyenda, ali ma business ang'onoang'ono ndi amene amalipira msonkho, ndi amene amapangisa kuti Amalawi akhale makobiri mthumba. Ulimi ndi amene umapangisa kuti Amalawi akhale ndi ndalama mthumba. Izi zimenezi ndi business. Komanso ma business akuluakulu, fika ma business akuluakulu akabwera mdziko muno, foreign exchange ibwera mdziko muno. Ndi izi business first strategy is now the new thinking. The policies of that time. Of that time. But the only Issue that is very important to understand is kuti nthawi imeneja, because of the liberalization of the economy, nthawi imeneja anthu anapezeka kuti Amalawi apanga mabizinesi osiyanasiyana, ena anamanga manyumba mdziko muno kumene kunalibe mabizinesi. That is a private, liberalized private sector, which we can argue that the UDF is a pro-business political party imene imakhulupirira kuti ntchito ya kayendetsedwe ka dziko ndikuonetsetsa kuti mabizinesi akhale ndi anthu, akhale ndi Amalawi. Ntchito ya boma ndikukhazikitsa ndondomeko kuti mabizinesi aziyenda bwino, mabizinesi akhale ndi Amalawi. The role of government is not to do business. Business understands business. The role of government is to make sure kuti boma likuyenda, misewu, ikutolera msonkho, ikupanga create that Providing environment that conducive that environment. Now is you've got to remove the subsidy. Remove the subsidy, because you are just subsidizing the rich over the poor. Today anthu ambiri mafuta akabwera mdziko muno, enanso agulitsidwa because our fuel is so cheap. Okay, it's hard adding to a foreign exchange situation. Once the economy ikapanga improve kutsogoloko, tizaonanso nkhani ya subsidy. Koma if you want to recover your economy, you have to remove the subsidy to make sure kuti mtengo wa mafuta ubwerere Woona. Woona, chifukwa zithandizanso kuti tichepese ndalama yakunja. Chinthu number two, you have to make sure kuti you're creating an environment where mukuchotsa middleman, because margin inali yaikulu. Madobadoba, Inali margin inali yayikulu kwambiri. Amapanga mwina 30 30 40% imene imaonjezeranso mtengo wa mafuta. Koma ndikunena kuti tipeza njira zimene zichepetse, kuonetsetsa kuti tikuchepetsa that margin kuti isakhale ndi mwina chifukwa chake akuganiza G2G. But if we believe in liberalized economy, that's why timakhulupirira kwambiri kuti boma Private sector isamapange business. Isamapange business. Isamapange business. Koma pa njira zingapo imene tikoza kupanga kuonetsetsa kuti margin imene ichepe, komanso subsidy tichotse, kuti ndalama zimenezo zigwiritsidwe ntchito kuthandiza Amalawi amene akusoweka chakudya, komanso other sectors of the economy kumene kusoweka mankhwala. And the same kumene thinking imene muli nayo ndiyoti fertilizer fertilizer chimodzimodzi, muganiza chimodzimodzi kuchotsa ma subsidy awo? No, fertilizer imene tipange AIP ndiyosiyana pang'ono. AIP ndi chimene tikukhulupirira kwambiri kunena kuti efficiency AIP, tikatengera ndalama za AIP, subsidy yathu, Amalawi ambiri, alimi ambiri amadandaula chinthu chimodzi. One, imabwera nthawi yolakwika, sibwera, fertilizer safika mu October. Nthawi yake, yes. Amapezeka kuti abwera muna mochedwa, zimene zovuta. Chinthu chachiwiri chimene amadandaula alimi ambiri, koma ndikuonetsetsa kuti si onse amene amalandira, palinso inefficiencies mu system. Ndiye mmene tichite ife pa AIP, ndikuwunikanso AIP ija, chifukwa pala anthu ena alimi amene ndikudziwa kuti ndi osaukitsitsa kwambiri, akukanika ndithu kupeza chakudya, amene tipeza ndalama pang'ono kuti athandizidwe. Koma tikudziwa kuti ma district onse mdziko muno tili ndi alimi amphamvu amene amadziwa kulima. Titatenga ndalama imeneyoyo kuathandiza alimi amene district iliyonse mudziko muno, alimi amphamvu mwina 100 every district, iwowo ndithu akhoza kulima mwa amphamvu. Alembanso ntchito anthu mu district momwemo. Ngatizo pali chakudya, tionetsetsanso kuti akamalembanso ntchito, akamalima kuonjezera production, azapasaso chakudya. Commercial agriculture, kupanga mix commercial agriculture ndi subsistence pang'ono, ndiwo kuti zimene zikozothandiza. And what would be the ratio in 100%? I think if you're looking at 100%, depending on the poverty profile, you're probably looking at a probably 30% ikupita kwa anthu amene ndikuvutika kwambiri, mukuwathandiza ndi imene timathandizira mbuyomu, fetereza waulere ndi ngati starter pack, kuwapatsa kuti azipeza mbewu kuti azitha kulima. Majority ipite ku commercial agriculture, chifukwa tili ndi ma farmers ndithu, even mabwana ena mtown akulima mwamphamvu. Commercial agriculture ndimene ikhoza kuthandiza ndithu kuti ipange boost production mdziko muno. Ndalama zambiri zikupita kungotayika munjira zosiyanasiyana. Commercial agriculture, komanso tikuwunika bwinobwino kodi kayendetsedwe ka program imeneyi, imene ndanena kuti ya 30% ika, kodi is it efficient kugwirisira ma systems aboma kapena tikhoza kugwirisira private sector, kuti kampani izitha ndithu kuoneka kuti, chifukwa kampani umatha kuisata bwinobwino. Makamaka kagwiritsidwe ntchito ka systems ngati zimenezi ndizi njira ina imene tikuunika, koma the key is kuonetsetsa kuti ndalama za AIP zambiri zipiteno ku commercial farming imene izithandiza kupanga boost production, kuthandiza kulemba anthu ntchito m'maderamo, komanso zithandiza food security, tikuti tikhale ndi chakudya mdziko muno, chifukwa tili ndi green belt iso imene ma commercial farmers ena akozotengerapo mwayi kumatapa madzi kuchokera ma green belt areas. Ndi njiranso ina imene tikozopanga boost production mdziko muno ndi maganizo atsopano. Let me focus on Malawi now. I think the critical issues now are the economy and in particular the issue of foreign exchange, lack of foreign exchange, the cost of living crisis, and also the other issue which is very important is the food insecurity. Food insecurity, yes. These are to me the top priorities moving forward. And ultimately, once we deal with these issues in the immediate term, the stabilization of the economy, dealing with foreign exchange crisis, dealing with the issues to do with the cost of living issues, the crisis, dealing with the food insecurity, we can now look to growth. Now, when you're looking at the growth agenda, I think in answering your question, in terms of Malawi's economy, I believe it is unique in the sense that we're a liberalized economy. We are a free market economy. I can't see, in some cases, in other economies, you can have a mix of PPP, public-private partnerships, where there's a role of government. But I truly believe, in my philosophy, that private sector should be given the tools to operate. They should be given the policies. They should be given a stable environment. There should be a thriving private sector with minimum government interference. The minute you get government interference, it interferes with business. And thriving economies are economies where the role of government is to create that enabling environment, is to regulate on the taxes, bring down regulation. In fact, when we're looking at the next administration, in talking to business, we're trying to understand what are the things that are going to attract the investors to come. I talked about critical minerals. The whole world is now talking about critical minerals. Malawi has critical minerals. We have niobium, we have rare earth minerals, we have lithium, sorry, lithium potential. There is also Rutile, rutile. Yes. There's huge global demand. These critical minerals can be the game changer for Malawi because we can use this to leverage to build our economy. But this is long term. You have to re-engineer the civil service. It's very important. You have to understand that we are now in a business first environment. We need business first environment. Business first, meaning an investor comes here, he wants a permit, 30-day rule. If use it or lose it. An investor comes here, you want to invest, they'll be given 30 days. If there is no response from government, it will be assumed that it's automatic approval. Meaning we can no longer wait. The reason why Malawi has lost out, and I've known this from my experience in private sector, is delays. Investors want to come here, they want to move, there's no need for delays. We want to cut that out. We need to be one of the top 5 in the world for doing business in the mining sector. It's possible to do it. To attract, we need the people to bring the money. Let them bring the dollars into our economy. So in order to do that, we have to be efficient, we have to be open for business. To deal with corruption. We have to deal with corruption. So we'll have to send a very strong message that there's a zero tolerance on corruption. I, for one, I'm a leader of integrity. I will not condone corruption. And what is also very important is to signal. So immediately we come to power, there have to be money that we know is outside, because of possible corruption, that money should be returned back into the economy. Some people may have to go down, unfortunately, they have to face the law. And we also have to prevent future corruption, because that sends a very, very powerful message that we do not condone corruption and we're serious about the development of our country. But the drive now will be for greater efficiency, making sure that investors come here and they get access to making sure that they can do business, but also encouraging our existing investors and companies here to reinvest, but also encourage small businesses to grow. So that to me is the key of how we can develop our economy. It's business first. Honorable Muluzi, I've known you for some time and I've followed you keenly. There was a time when you had Agenda for Change. It was popular. I mean, the momentum was simply impressive. But you were a cabinet minister in the PP administration under Joyce Banda, then the Democratic Progressive Party. This movement, or working with different regimes, is it about relevance or indeed wanting to gain experience or the desire to contribute to national development? What is it really? I believe that I am someone who's dedicated to the progress of Malawi, development of the country. And that is what I've demonstrated. I've shown that in my contribution, for example, in President Joyce Banda's administration, I was able to serve as Minister of Economic Planning and Development. And you're proud of your time and contribution that time? Absolutely, because we came up under her leadership with the economic recovery plan, Plan. That brought back the economy. Very similar to the situation that we have now. But we're able to now, the economy came back. There was foreign exchange, it stabilized. And then, of course, I was asked to serve in President Arthur Peter Mutharika's administration in different At a ministries. Critical time, I remember, I mean, the land laws. The land laws. I was able to serve as Minister of Internal Security and bring the national ID to life. That was with working with former Finance Minister Goodall Gondwe and UNDP. That's why we have the national ID today. And I was also able to work in the Ministry of Health to champion many, many aspects that global replenishment under the Global Fund for malaria, TB, HIV medication, and many, many things that we've achieved. So I'm very, very proud of my contribution to this country. But more importantly as well, you've noticed I was able to bring a new type of politics, a new type of conversation, where the younger people now started talking about change and transformation. So my contribution from a very young age has brought in a new discussion, new conversation, starting from 2014. And this is why you've seen a lot of young leaders emerging with the same issues around transformation, change. So I believe that I'm someone of vision, I'm someone that is driven, and I believe that my contribution to this country is to make sure that Malawi becomes a great nation. Ndoti tinene kuti chisankho chimene chikubweramu, UDF will go alone or you'd want to partner with others? And if you're partnering, are you going to play a second fiddle like you did in the last elections? The reality at the moment, as I said, Malawi is in crisis. It needs a new government. It needs a new set of leaders. But also, what is also very clear is that with the new electoral setup of 50 plus 1, no political party at this stage can win this election alone. So I believe coalitions or alliances are now the new political realities. I think since 2020, we're now looking at the new political reality of alliances and coalition. The issue is that any alliances will be based upon our principles, our policies, which are very important. I call them the two Ps. When you're sitting down, you've got to agree what is it you want to achieve for the country. And I've spoken to you about principles. I've spoken to you about policies. When I Policies. Talk about principles, I'm talking about integrity. It's very, very important to me. Get people with the right energy and integrity and the competence and capabilities to make sure that we push the country forward. On the policies, I'm someone who's championing a business first strategy, creating that enabling environment, fighting corruption, innovation, so digitizing. So innovating is very important to me, but also cushioning the reforms that the Malawians from the reforms that will be implementing, because there will have to be reforms in the first 2 years of the administration in order to fight for growth. And growth is going to come from the private sector. That is only way. First 24 hours, I think, will be to look at the issue of the exchange rate, because this is what is causing the cost of living crisis. We need to make a decision on the exchange rate. Number two, we also need to make sure that we deal with the issue of the food insecurity. How do we address this issue? I have some ideas on how to do it, and this is where the issue of implementation, decisions and implementation comes in. We also got to make this, so the decision on the food insecurity is the decisions around AIP that I've spoken to you about. So making a decisive decision in terms of how we're going to deal with AIP, making a decisive decision on the exchange rate so that we can also provide an enabling environment as investors come in, the kwacha should be at a level that it does not necessarily have to appreciate. Within 24 hours, it's really having the first plan. The important thing also is to have a credible team, a credible cabinet that will be able to deliver the plan, because that is also very important. Having an appointed cabinet that is going to work for the people of Malawi based on the plan. That to me, within the first 24 hours, is critical. And more importantly as well, is making sure that the public understands where we are going and what the 100 days is going to look like. So there'll be measures that will be put in place over the next 100 days. And these will be issues like taxation. For example, we'll be looking at how we can improve the tax to reduce it for a private sector, removing VAT on tourism that generates a foreign exchange. So there'll be no VAT on tourism that generates foreign exchange, and there'll be other measures like removing on the fuel subsidy. These will be some of the things that we will do within the first 100 days and the first few days of our.